أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. Wagi dders wis 125 من دروس فقه السنة النبوية. Mazal-aɣ akked محور المعاملات أحكام وقيم. Ass-agi d lḥelqa tis 16, lḥelqa رقم 16، تحت عنوان عقد المقاولة أو المقاولة مباشرة. Dders-nni iɛeddan, lḥelqa رقم 15, nexdem عقد الكفالة. Ass-agi, mi irad Rebbi, ad nexdem في المقاولة أو عقد المقاولة. تمهيد. أولا، ad ken-smektiɣ بعض الأحكام i d-necreḥ di ddurus-nni iɛeddan. Yiwen lḥukm d amezwaru, مفاده: الأصل في العبادة الحرمة إلا بنص، والأصل في المعاملات الإباحة إلا بنص. Acu lmeɛna-is? Di lɛibadat, ḥram yiwen ad iɛbed Rebbi akken i yebɣa netta. Ilaq ad iɛbed Rebbi akken i yebɣa Rebbi. Yeɛni, d leḥram f umdan ad d-yesnulfu yiwet n lɛibada tajdiṭ. الأصل في العبادة المنع أو الحرمة أو الحظر، محظور معنى ممنوع. لذلك البدعة، الإضافة في الدين لا تجوز. Yiwen ad yeṭṭes ad yargu, ad k-yini, yallah. Remḍan ataya على فكرة. Mreḥba yes, lɛeslama-s. Ad ɣ-iṣṣweḍ Rebbi ccahr Remḍan. Hal tara zemren inselmen ad msefhamen, yak, ad k-inin Remḍan ad t-nerr di janvier. Di juin bezzaf, ya. Juin, juillet, yewɛer. Ayɣer ur ttemsefham ara? Ad nuẓum aggur-a complet. D acu ad t-nfiksi? Janvier. Neɣ décembre yelha, janvier yelha, mars yelha, février xaṭi. Ayɣer? Xaṭer Rebbi yenna-d شهر رمضان, isem-is, yebder-d isem-is, u yettezzi ɣef lefṣul. Am akken yusa-d di ccetwa, yusa-d di tefsut, yusa-d deg unebdu, yusa-d di lexrif, yettezzi. الزيادة لا تجوز لا في الصيام ولا في الصلاة ولا في أي شيء إلا ما ثبت بنص شرعي. بمعنى أن العبادات توقيفية، akken d-yenna Rebbi d nnbi ara nexdem, walakin lmuɛamalat la. Lmuɛamalat yessewseɛ, c'est vaste, waseɛ. Xdem acu tebɣiḍ. Siwa ma tufiḍ-d nneṣ ak-iqqar ḥbes. Tufiḍ sens interdit, ḥbes. Ma ulac, xdem akka iɛin Rebbi. Lɛuqud, lmuɛamalat, a Rebbi, lḥemdullah, imi wesɛent, ur ḍyiqent ara. Axaṭer lukan nuɣal kan lɛuqud, am akken d-nehder yiwen wass, ɛuqud lmuqayaḍa. Lejdud-nneɣ ad awin zzit, ad aɣen ttmer. Donnant-donnant. Ad zzenzen zzit, wa ad aɣen ttmer. Lmuqayaḍa, sselɛa bselɛa. Xaṭer adrim ixuṣ. Mɛa zzman yuɣal adrim yella, yuɣal lɛuqud aṭas. Ttimɣurent ccarikat. Acḥal i fi nehder fell-asent, ccarikat mutaɛaddida. Tagi EURL, tagi SARL, tagi carikat taḍamun, carikat ذات المسؤولية المحدودة, carikat kada, carikat musahama, يعني شركات كثيرة. الإنسان يجتهد في إبرام العقود والتصرفات بشكل مطلق إلا إذا وجد نصا مانعا. العقود الإلكترونية, wi s-yennan ad d-yas yiwen wass, lɣaci ad xedmen leɛqed mebla ma ḥerken seg uxxam. Yiwen di Lezzayer, wayeḍ di Sɛudiya, wayeḍ di Lalman, s lViber nnejmaɛen, s l'internet nnejmaɛen, yakk lwasail-agi lmuɛaṣira, عقود إلكترونية، جائز، جائز. Walakin ccreɛ ixdem-aɣ-d kan ccuruṭ. Inek ilaq ad yili lwuḍuḥ, kulci clair, la transparence, kulci waḍeḥ. Ur ilaq ara ad yili lɣarar, نهى النبي عليه الصلاة والسلام عن عقد الغرر. Ur ilaq ara ad yili deg-s rriba, rriba ḥram, Rebbi yenna-d: وأحل الله البيع وحرم الربا. Timsal-agi yakk aṭas i d-nehder fell-asent فيما سبق. Tagi قاعدة مهمة نذكرها. الأمر الثاني، ccuruṭ lmutɛaqidayn. Mačči win ikkren ad ixdem lɛeqd, les contrats, ilaq ad yili yesɛa les capacités, yesɛa الأهلية, unad belli هي أهلية الأداء, mačči أهلية الوجوب. Ula qqar din matalan yiwen mejnun, neɣ meɛtuh, neɣ safih, neɣ akk lumuṛ-agi nehḍer-d fell-asent فيما سبق. Tura ad kecmeɣ ɣer lmewḍuɛ mubacaratan, عقد الوكالة، عقد المقاولة، عقد المقاولة. طيب، lmuqawalat, les entreprises, aṭas i yellan. Kul yiwet acu ccɣel-is, xaṭer neḥwaǧ-itent. Ad tafeḍ yiwet l'entreprise bâtiment, d lecɣal bâtimat, lebni. Yiwet l'entreprise iberdan, yiwet l'entreprise n trisiti, yiwet n lgaz, yiwet n waman, yiwet. Tigad-agi yakk, les entreprises-agi yakk ǧuzent di ccṛeɛ. Xaṭer kecment di دائرة المعاملات, mačči di lɛibadat. Kecment di lmuɛamalat. Ṣafi lmuɛamalat wesɛent, u ccṛeɛ ixdem-aɣ-d معالم, les repères, ixdem-aɣ-d les principes, مبادئ, ixdem-aɣ-d les valeurs, قيم. Ilaq ad nqader tigad-agi, نحترم المعالم، نراعي المعالم، ونحترم المبادئ، ونقدر القيم. وفي هذه الدائرة الواسعة الإنسان عنده حق باش ينشط ويبرم من العقود ما يشاء، منها عقد المقاولة. المقاولات كثيرة، les entreprises déjà كاين واحد السنت، أطاس يقلن، طول غير في الأول، ذاين تزرم، ذاين تسنم، ولكن أركز على بعض المسائل المهمة وفقط. صافي، المقاولة في حد ذاتها مهمة، مهمة في حياة الناس العمرانية والاجتماعية والاقتصادية إلى غير ذلك. وتعدد أشكال عقود المقاولات ذكرناها، وصور المقاولات كثيرة جدا في العمران، في المصانع، في الكهرباء، في الغاز، في المياه، في الطرقات، إلى آخره. في les barrages، يعني، tigad-agi ixeddmen isem-is السدود وغيرها. هذا العقد، عقد المقاولة، له شبه بعقد الاستصناع، بعقد الوكالة، بعقود كثيرة، بعقد الإجارة، ولا أفصل في هذه المسائل الفقهية الدقيقة، فلا نحتاج إليها كثيرا في مثل هذه الدروس. أولا، تعريف عقد المقاولة. Acu-t عقد المقاولة؟ L'entreprise-agi llan sin الأطراف. Sin, yiwen qqaren-as المقاول، l'entrepreneur, wayeḍ qqaren-as صاحب العمل، neɣ رب العمل، neɣ المستفيد. Keččini ad tefkeḍ lxedma i l'entreprise, i l'entrepreneur, ad temsefhamem di lkuntra, fi lɛeqd, d acu ara k-yexdem, melmi ad k-yekfu lxedma, lmudda, keččini, melmi, amek ad txellṣeḍ, amek ad txellṣeḍ, dufɛat, الأقساط، يعني par tranche, mkul la tranche acḥal, المدة الزمنية, tigad-agi yakk tesɛam حرية مطلقة، حرية كاملة، ad txedmem lɛeqd, u ad txedmem ccuruṭ-nwen, والنبي عليه الصلاة والسلام yenna-d: "المسلمون عند شروطهم". حديث أخرجه الإمام البخاري. طيب، إذن، هو عقد بين طرفين، أحدهما يسمى المقاول والثاني يسمى المستفيد أو رب العمل أو صاحب العمل. يلتزم المقاول بإنجاز عمل معين في زمن معين، ويلتزم الطرف الآخر اللي هو المستفيد أو رب العمل أو صاحب العمل بتقديم البدل، بدل نقدي حسب الاتفاق في أقساط أو جملة أو، يعني كل هذه شروط مقبولة شرعا، مهم متفق عليها سلفا. Ad temsefhameḍ akked l'entrepreneur, ad k-d-ixdem lxedma, ama d lbaṭima, d axxam, d taḥanut, d acu i temsefhamem, trisiti, ma yella d lḥaǧa n trisiti, إلى آخره. Ama lɛuqud i xedmen الأشخاص, neɣ ad texdem المؤسسات، البلدية، الولاية، إلى آخره، الوزارة، الجامعة، l'hôpital، المستشفى. Akken bɣiɣ ad fetḥeɣ les cliniques, bɣiɣ ad xedmeɣ l'extension i sbiṭar, bɣiɣ ad xedmeɣ les services كذا وكذا. Tigad-agi yakk lhant yakk, ǧuzent yakk. A Rebbi, lḥemdullah, imi aɣ-d-iqqar ccreɛ, xedmet kan, xedmet. Tixret kan i tfenyent. Rebbi yenna di surat التوبة: "وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون". Lxedma فقط. يلا. Tura, التعريف dayen. ثانيا، صور عقد المقاولة. Aṭas i yellan صور. Yeɛni lackal, lanwaɛ aṭas. منها: ألف، عقد المقاولة المباشر. Lmubacir, yeɛni keččini ad temsefhameḍ akked l'entrepreneur, keččini kan akked netta, faqat. Yesɛa l'entreprise-ines, ad k-d-yexdem acu temsefhameḍ, wa txellṣeḍ, yefra ccɣel, dayen. Walakin yella lɛeqd nniḍen, ba, عقد المقاولة من الباطن، تسمى المقاولة من الباطن. Yeɛni, ad tafeḍ matalan yiwet l'entreprise meqqret, teṭṭef un projet d ameqqran, mbeɛd l'entreprise-agi texdem des contrats akked d wiyaḍ, wa d trisiti, axaṭer tagi ad tafeḍ l'entreprise-agi ur tesɛi ara trisiti. Ad texdem, yeɛni lɛeqd nettat, qqaren-as عقد فرعي. مع، أو عقود ثانوية بالنسبة للعقد الأول اللي هو العقد الأصلي. Yeɛni ad texdem lɛeqd akked l'entreprise tamecṭuḥt n trisiti, tayeḍ n waman, tayeḍ la plomberie, tayeḍ kul yiwet n lpeinture, إلى آخره. L'amr-agi daɣ jaiz. Ayɣer d-nniɣ jaiz ay atmaten? Bac ad nẓer belli ccreɛ yessewseɛ fell-aneɣ. Mačči d ak-iniɣ, madam d keččini i d l'entrepreneur, txedmeḍ un contrat, ad txedmeḍ keččini kulci. La yumkin. Ur tesɛiḍ ara akk ttawil, ur tesɛiḍ ara akk les moyens. Teḥwaǧeḍ le facteur temps, عامل الزمن. Ad d-tawiḍ rebɛa, xemsa ad xedmen yid-k. Ugad-agi sɛan lmes'uliya yid-k akked l'entrepreneur, mačči akked صاحب العمل. Lɛeqd الأصلي ger sin. Walakin lmuqawil-agi yessexdem عقود فرعية، عقود ثانوية akked wiyaḍ. U tagi daɣ صورة جائزة. Mim tagi tǧuz bac ad nili mertaḥin. فقط يبقى المقاول الأصلي مسؤولا أمام المستفيد مباشرة أو أمام صاحب العمل أو رب العمل، وتسمى هذه المقاولة المقاولة من الباطن. طيب يا سيدي، ثالثا صور البدل في المقاولة. Idrimen ad ttwaxellṣen, ara ixelleṣ lmustafid, ara yefk i l'entrepreneur, ara yefk i lmuqawil. Llant صور عديدة، منها: ألف، تحديد البدل بمبلغ إجمالي كلي. Mumkin ad temsefhameḍ di lkuntra, ad s-tiniḍ i l'entrepreneur: xdem-iyi-d kada wa kada, acḥal n sseknat, neɣ lbaṭimat, neɣ igarajen, neɣ xdem-iyi kada, kada, kada. La somme globale, temsefham المبلغ الإجمالي أمليار. خلاص. Tnégociem, lmufawaḍat. Txedmem lmufawaḍat, temsefhamem ɣef ttaman. Ṣafi, akka, ɛadi. Tagi صورة جائزة في تقديم البدل. Tagi ألف، تحديد البدل النقدي بشكل إجمالي، هذه صورة للتحديد جائزة صحيحة شرعا. يلا. Tella ṣṣura nniḍen, باء، تحديد البدل بقيمة التكلفة مع إضافة ربح معين أو يعني ربح معين، نسبة من الربح. بمعنى، ad temsefhameḍ akked l'entrepreneur, ad s-tiniḍ: axdem, efk-iyi-d acu txedmeḍ. Matalan, taklufa n lmecruɛ teffeɣ-d 900 melyun. Yakk. Akk acu yexdem l'entrepreneur. Yakk. Les travaux-ines, akk lxedma-ines, tagi qqaren-as التكلفة الفعلية. Ayen i yeṣerref ḥaqiqatan. If acu yeṣref ixeddamen, acu yeṣref trisiti, f waman, f la plomberie, f lpeinture, f itrakturen, f ikamyunen, acu, lmateryal d ssiman, d ṛṛmel, d uzzal, akk ayen i yexdem l'entrepreneur, yeɛni l'entreprise, acu texdem, ad k-tini atan lmebleɣ s 900 melyun i d-yeffeɣ. Nekkini ad msefhameɣ yid-k, l'entrepreneur ak-yini, ad awiɣ 15%, 15% ɣef wayen i xedmeɣ. Tagi daɣ tǧuz. 10%, 10% tǧuz, 20% tǧuz, 30% tǧuz. Mačči d rriba tagi. Xaṭer mtafqin bac l'entrepreneur ad yawi نسبة الربح par rapport، بالنسبة إلى التكلفة الفعلية. Tagi daɣ tǧuz. Izmer ad d-yaḍ amek ara ẓreɣ? Ah, k-iniɣ dagi, wali. Ya imma temsefhamem, tesɛiḍ deg-s ttiqa, xlaṣ s wawal temsefhamem, yenna-ak 900 milyun, tumneḍ dayen. Izmer ad s-tcerḍeḍ, efk-iyi-d les factures. Efk-iyi-d ccahadat. Ayen akk i txedmeḍ, efk-iyi-d les factures. U bien sûr, ccreɛ nenna-d fima sabeq ilaq ad tili tidet. Axaṭer da ma ulac tidet da muckila. C'est pour ça, am akken qqaren, agad win ur nettagad Rebbi. Lli ma ixafc Rebbi, iqder ikellex-ik normal. Normal. Ad k-igonfli, ad ixdem. Tigad ur nhedder ɣef tigad-agi. F tukerḍa ur nhedder ara fell-as, ad nehder kan f ṣṣeḥ. N ṣṣeḥ, walḥemdulillah, tella tidet, walḥemdulillah. Ma yella yuɣ-d ssiman s 100 melyun, ad k-yini 100 melyun. Ma yella uzal izad cwiya, ad k-yini yeswa 50 melyun akk i d-uɣeɣ la quantité globale, tuɣal tzad, xellṣeɣ 55 melyun, ha-tt-a la facture. Neɣ s wawal, tagi tura, daɣ tewseɛ, tella une souplesse, muruna. Ur d-yenni ara ccreɛ ilaq lwataiq ttubutiya 100%, la. Xaṭer الأصل بين الناس الثقة. الأصل هو الثقة. Lidalik ddurus-nni akk iɛeddan nehder-d f temsalt-a, f temsal-agi aytmaten, nenna-d lɛebd ilaq ad yagad Rebbi, ilaq ad yesɛu tidet, ur ilaq ara ad ikellex, ur ilaq ara ad ixdeɛ, ur ilaq ara, tigad-agi ilaq ad ilint. Xaṭer ma ɣabent tigad-agi, ad nuɣal nekcem deg wayen. C'est pour ça, ass-agi les conflits atan d leɛǧeb di la justice. Tagi nextim baha ncallah fi nnihaya. C'est pour ça, aṭas n wuguren. Ad imsefham l'entrepreneur, ad k-yini, ad k-d-fkeɣ axxam di 6 cchur, neɣ deg useggas, neɣ di 12 n ccher, ad ɛeddin ɛamayen, ad k-iqqar mazal. Ad k-d-yawi 75 ssebba, gaɛ. Ṭebɛen mačči akk, ḥaca. Ur d-fkiɣ ara un jugement global, ad ttakeɣ acu yeḍran. I iḍerrun, ad k-yini tamezwarut helkeɣ, après yemmut leflani, mbeɛd imuḍan, ad k-d-yawi la liste n ssebbat. Ad k-yini mbeɛd ssiman la crise, mbeɛd ɣlayet, nekk ur bɣiɣ ara ad xeṣreɣ di l'affaire, axaṭer ɣlayet ssiman, bɣiɣ ttṛajuɣ ad tṣubb ssiman, mbeɛd uzzal, uzzal ulac-it, uɣeɣ-t ɣef yiwen, nekk lxi. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Kečč temsefhameḍ, 12 n ccher ad k-d-yefk axxam, txedmeḍ leḥsab-ik, 12 n ccher ad k-d-yefk tasarut, ulac la tasarut, la walu, yuɣal d asaru, yuɣal ɣezzif. Mbeɛd keččini, ssufɣen-k-id seg uxxam, xaṭer tenniḍ-as i yimawlan-ik, fket-iyi 12 n ccher, sɛiɣ axxam. Baba-k ad k-yini, yallah, eǧǧ amkan i gma-k. Ma yella d aḍeggal-ik, ad k-d-tceggeɛ tḍeggalt-ik SMS. Ay aḍeggal, fhem ruḥ-k. Fhem ruḥ-k. Fkiɣ-ak 12 n ccher, tura ffeɣ. Ha-t-a lmuckila. Mbeɛd, amexluq-agi mi ara yeffeɣ, ilaq ad ikru, wa ara ixellṣen lekra, ad t-ixelleṣ l'entrepreneur. Les conflits aṭas, ah. Allah ɣaleb, lmewḍuɛ yeḥwaǧ aṭas n lweqt. Yeḥwaǧ le minimum 6 swayeɛ bac ad nekcem akk di les détails. Ad nẓer les conflits, les solutions. Amek? Tura ma yella tessuɛdeḍ, xelleṣ nnefs nnefs. Mu k-yeqqar ḍebber aqerru-k. K-yeqqar ḍebber aqerru-k, ḍebber aqerru-k, nekkini mazal ur xdimeɣ. Non, temsefhameḍ 12 n ccher, 12 n ccher. Yezmer ad k-iɛiwen, ad k-yernu aggur, ad k-yernu une faveur. U tagi mi d-yili ddat am akken nehḍer di surat Lbaqara, laya 280, imi nehḍer f dduyun, tadkurunaha. Meɛnetha ila teswesɛeḍ, llant des contraintes, llant les forces majeures, yeɛni c'est cas par cas, ḥala biḥala. Walakin bcakl ɛam, anta mas'ul. Rebbi yenna-d fi surati Qaf, laya 18: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Rebbi yenna-d fi surati Lmaida, laya lula: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Meɛna ladilla llant, ama di ccreɛ, ama di lqanun. Même di le code civil, mbeɛd hedreɣ balak cwiya, neɣ di laxir, ama kan nxeddem, ad ken-nefk faqat iḥala ila lmawad. Ṭayeb. Idan, tagi ṭṭariqa taniya, تحديد البدل بقيمة التكلفة الفعلية مع إضافة نسبة ربح. 10%, 15, 20, 25, ḥur. Akken temsefhamem, Allah ibarik. Tagi ṭṭariqa taniya. Tella ṭṭariqa thalitha, d acu-tt? تحديد البدل بقيمة وحدة قياسية. Matalan, mètre murabbeɛ, mètre carré. Yezmer ad s-tiniḍ, nekk a xuya, ad k-xedmeɣ lkarlaj, l'entreprise lkarlaj, ɛla ḥsab la surface, ɛla ḥsab lmètre carré. Matalan, smaḥti wallah ma ssneɣ les prix, à peu près kan. 80 000 i lmètre carré. À peu près, ma ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa, ma ulac d ay yellan. 80, akka, Ccix Ceɛban, ɛiwen-iyi. À peu près. Meqqer ur beɛdeɣ ara mliḥ. 80000, 80000 mètres carrés. Temsefham akka di ɛin Ṛebbi. Mefhum? Yeǧuz. Ffɣent-d matalan 100 mètres carrés, 100 mètres carrés meḍruba fi 80000, ad txellṣeḍ. Tagi daɣ tajuzu, tagi daɣ tajuzu. S lwiḥda lqiyasiya. Même lpeinture, yiwen wass yusa-d un conflit, yeɛni, lḥiḍ, lḥiḍ akka, uxxam, Allah ibarek, meqqer. Alors, tawwurt meqqert. Alors, l'entrepreneur iḥseb même le vide-nni n tewwurt. Le vide. Matalan, sya almi d dihin, 14 mitra. Alors, même le vide-nni n tewwurt, iḥseb-it. Bab n uxxam as-iqqar, ur tḥettbeḍ ara, mxalafen. Tagi tura, mbeɛd fket-iyi-d, les experts ad d-fken lǧawab. Mxalafen, wwḍen ɣer la justice. Win as-iqqar, anda-tt lmitra u nṣ-agi, anda-tt, anda-tt? S-iqqar ad tt-terreḍ i tewwurt, s-iqqar tawwurt ur tt-tpenturiḍ ara. D le vide-nni, d aḍu i tpenturiḍ, akka, teẓriḍ amek mxalafen lɣaci, acu yettilin. Netta mer d lebɣi, ma yella un conflit, lxilaf am wagi, seqsit imusnawen dayen. Ur ttemsexṣaret ara ya ɛajaba. Nekki tikwal lɣaci, surtout deg unebdu, ya Laṭif. Surtout deg unebdu, lɣaci ttḥaren ɣer la violence. Ttḥaren s asexdem n yiɣil. Iḥma, anebdu iḥma, idammen ḥman, yallah. Imma ɣer yir meslay, ad tekcem di lpénal. Acḥal n tlufa, tilufa, ad tili di lecɣal-agi, le commerce, neɣ après ad tuɣal ɣer lpénal. Acu tt-yewwin ɣer lpénal? D lecɣal-agi. D yir meslay, temxalafem a xuya. Ṛebbi yenna-d, tebɣiḍ awal Ṛebbi, tebɣiḍ lqanun, ayen tebɣiḍ ad k-d-fkeɣ. Ma tebɣiḍ awal Ṛebbi, yeshel. Ruḥ surat Nnisa, laya 65. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. شجر, c'est-à-dire temxalafem, temxalafem, فيما شجر بينهم. ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Yeɛni, frut lecɣal-nwen à l'amiable. Ad d-tiniḍ amek? Ur ssineɣ ara nekkini. Ini-as, Ṛebbi yenna-d, فاسأل به خبيرا. Ruḥ les experts. ولا ينبئك مثل خبير. Aya nniḍen, aya nniḍen. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Ackun أهل الذكر؟ Meɛna les spécialistes. Meɛna kul yiwen di le domaine-ines. Illa k-iɛiwen les entrepreneurs, k-iɛiwen ssnen, k-iɛiwen les experts, Allah ibarek, tura l'expertise attan di la justice, mačči d yiwen, akk les spécialités. Ma yella ḥaǧa icudden ɣer notaire, muqel notaire, ma ḥaǧa icudden ɣer lqanun, muqel l'avocat, neɣ les juges, ma yella ḥaǧa icudden ɣer lbatima, muqel kada, kada, icudd ɣer génie civil, génie civil. Ihuh. Ma d tafellaḥt, ma d kullec. Ur ilaq ara ad ttḥaren medden ar ccwal. Temxalafem f tewwurt, yuska ad tettwaḥseb neɣ xaṭi, walit. Neɣ walit lɛurf, العرف القائم، العادة محكمة. Almuhim, bɣiɣ ad d-iniɣ, تحديد الجيم، الصيغة الثالثة، تحديد البدل، تحديد البدل بقيمة وحدة قياسية مثل المتر المربع مثلا. Tagi daɣ أمر جائز. Twalam amek ccṛeɛ-nneɣ, Allah ibarek, yefka-yaɣ akk iberdan wesɛen, ma sha Allah. Tura, فيه ملاحظة. Ima yella teɛdilat, yezmer tikwal ad temsefhameḍ keččini entrepreneur akked yiwen, ad k-yini bnu axxam. Yak akka, lbaṭima akked igarajen ukessar u kada. Après, mazal ifuk, mazal tfukeḍ lebni, ad k-yini rju. Ḥwaǧeɣ la clôture. Ḥwaǧeɣ afrag. Ḥwaǧeɣ leḥyuḍ, ḥwaǧeɣ. Ini-as rju. Wagi tura, ṣafi, ad nrectifier, ad nernu zzyada. Tagi qqaren-as teɛdilat iḍafiya. U l'entrepreneur ad k-yini ḥbes. Tura nemsefham, ssuq ajdid. Ssuq ajdid. Ur d-nniḍ ara kif leḥyuḍ, ur d-nniḍ ara k-xedmeɣ afrag, ur d-nniḍ ara k-xedmeɣ dihin, dihin. Ṣafi, ad temsefhameḍ yid-s. اتفاق جديد يلحق بالاتفاق الأصلي. U dagi daɣ ad tnigusyim. Ma ur temsefham ara, ad k-yexdem kan ayen i fi temsefhamem faqat. Ṭayeb, tagi muhimma jiddan, axaṭer tikwal tettawi-d aɣbel, tettawi-d aɣbel d ameqqran. Même di la matière, di kada, tfehmeḍ? Ma yella d yiwen ixeddem l'entreprise-agi n usɣar, matalan, temsefham f usɣar, yiwen qualité, d yiwen qualité diri-t. Tiqit n waman, neɣ deg uxxam, ma yella tessardem s ucifun kan akka, ad icuf, ad yuɣal i ṭṭember-kini. Mačči d asɣar i k-nniɣ. Netta kini, non, asɣar i k-d-wwiɣ, c'est le top, le meilleur. Awi-d l'expert. Awi-d l'expert, ad k-yini non. Tkellxeḍ-as. C'est pour ça kellex akk lecɣal-agi, la ḥawla wala quwwata illa billah, diri-t, d leḥram di ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi. Ma d lumuṛ nniḍen, lukan ad nṭebbeq ccariɛa, ad nɛic akk di talwit, di lehna, ur yettili ara ḥetta d lxilaf. Ma yella lxilaf, nesɛa yiwet lqaɛida isem-is, ulac ugur ur nesɛi tifrat. لكل مشكلة حل. رابعا، التزامات طرفي المقاولة. التزامات طرفي المقاولة. Yeɛni, d acu-tent الالتزامات؟ كل العقد، عقد المقاولة يسعى طرفان. Nenna-d المقاول من جهة، ومن جهة أخرى المستفيد أو صاحب العمل أو رب العمل. هناك التزامات، tigad-agi تحددها، أولا تضبطها الآية القرآنية في سورة المائدة، الآية الأولى: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. L'aya-agi d-yusan, l'aya tamezwarut fi surat Lmaida. Ṛebbi ad iqqar a lmumnin, yakk lɛuqud i txedmem, les engagements, les contrats, ilaq ad ten-tṭebbqem. Wagi meɛna l'aya. النبي عليه الصلاة والسلام yenna-d: المسلمون عند شروطهم، حديث أخرجه الإمام البخاري في صحيحه. Akken i temsefhamem. Yalla. واحد، المقاول يلتزم بأداء العمل المنجز بالمواصفات المتفق عليها وبالجودة المتفق عليها وفي الزمن المحدد. Acu lmeɛna-is? L'entrepreneur, akken i temsefhamem f lebni-nni, neɣ trisiti-nni, neɣ la plomberie-nni, neɣ kada ila axir, kullec. Awal-agi d-nniɣ, ad yettwaṭebbeq akk f les entreprises akken ma llant. Akken ma llant. Ama la qualité, akken temsefhamem, النوعية والمواصفات. Ama lweqt, zzman, xaṭer yezmer ad k-d-yexdem lxedma tgerrez, walakin temsefhameḍ f 16 n ccher, ixdem-ak-tt-id f 27 ccher. Acḥal i yerna zzyada? صافي، لم يلتزم، ilaq يلتزم. هذا هو المقصود بهذا الالتزام. Ma yella d keččini, المستفيد neɣ صاحب العمل، neɣ رب العمل، تطبق ما التزمت به. Idrimen, temsefhameḍ s ṭṭuruq tlata i d-nenna akkenni, ima la somme globale, ad tt-tefkeḍ par tranche, ad trespektiḍ les tranches ila axirih, ma yella وحدة قياسية بالمتر المربع مثلا، neɣ حسب سعر التكلفة الفعلي أو الفعلية، التكلفة الفعلية، daɣ kif kif مع إضافة نسبة من الربح، akken i temsefhamem, ṭebbeq, xelleṣ-it. Xelleṣ-it. أعطوا الأجير أجره قبل أن يجف عرقه. Mačči yefka-yak axxam, tzedɣeḍ bṣeḥḥa u lehna, meskin entrepreneur ad teǧǧeḍ ur tettxelliṣeḍ ara. Neɣ ad tettxelliṣeḍ cwiṭ cwiṭ. Mkul aggur ad s-tefkeḍ 700 alef, 800 alef. Netta yettalas-ak balak 500 melyun, 600 melyun, wagi akk d leḥram ay atmaten. Awal-agi mačči kan f les individus, même ɣef lbaladiyat, même ddewla, ad yehdu Rebbi imḍebbren n ddewla. Ur ḥeqqret ara wigad ixedmen ɣur-wen. D aya d-iniɣ. Acu ad t-yawin meskin almi iruḥ la justice? Limada? Lbaladiya, txedmeḍ un contrat akked l'entrepreneur, xelleṣ-it. C'est bon. Mačči ad teǧǧeḍ alamma iruḥ la justice, wa ad yeṭṭef les avocats, wa ad iḍeyyeɛ lweqt, ila axiri. D leḥram. D leḥram. Mačči kan madam d ddewla dɣa ad texdem ṛṛay-is, xaṭi. Tagi d lqawaɛid ccerɛiyya. Win i ɣ-d-ixelqen i t-id-yennan, ccreɛ. Ṣafi, ma d axu yexdem. Ma twalaḍ tesɛiḍ uguren di lmes'ulya-inek, wali akked entrepreneur, msefham yid-s s wayen ilhan, di ccreɛ, di leḥlal, ad k-isemmeḥ cwiṭ, ad k-yefk cwiya lweqt n zzyada, s leḥder, s leḥdaqa, mačči s yir ameslay, ad k-yini attan la justice zdat-k. Wagi d awal wagi? Mačči d awal wagi. Mačči d awal, ur s-qqar ara i uxeddam akken, ur s-qqar ara ama d axeddam, ama l'entrepreneur, ama akken llan. Ṣafi, ilaq lmizan d wa. U Rebbi yenna-d di Leqran: وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. والآية 65 اللي ذكرناها قبل حين في سورة النساء: فلا وربك لا يؤمنون. Akk, sans exception. معناتها نفي كمال الإيمان. كلنا مقصودون بهذه الآية، كلنا بلا استثناء. يا أيها الذين، Ṛebbi, فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. الآية الأولى من سورة المائدة: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. حديث النبي عليه الصلاة والسلام في البخاري: المسلمون عند شروطهم، إلى آخر الحديث. لذلك، إذن صاحب العمل أيضا قلنا ينفذ ما التزم به من التكاليف، من البدل النقدي المتفق عليه سلفا بالطريقة المتفق عليها سابقا. الله يبارك. Tura خامسا، الشرط الجزائي. Wagi yewɛer. Acu lmeɛna الشرط الجزائي؟ اتفاق الطرفين في العقد الأصلي مثلا، akini wali, lukan ad txedmeḍ retard, ad txellṣeḍ كذا وكذا leɣrama. يجوز. Mačči d rriba wagi. Mačči d rriba. Mačči d rriba. Ayɣer? Xaṭer llant snat lumuṛ. الأمر الأول فوات منفعة، الأمر الثاني حصول ضرر. Win akkenni ur s-texdimeḍ ara ccɣel di lweqt-is. Awalen, ma tḍeyyɛeḍ-as 7 cchur, ṣafi ruḥent-as 7 cchur. Lfayda i s-iruḥen, rribḥ, lmenfaɛa i s-iruḥen. Tis snat, tḍurreḍ-t. Xaṭer iqqim s imawlan-is zzyada, neɣ iruḥ s iḍulan-is, neɣ iruḥ s ameddakel-is, neɣ iqqim yettmenṭar. هناك ضرر. الشرع منطقي، عادل. لذلك الشرط الجزائي يجوز بناء على الحصل، بناء على الضرر الواقع والمنفعة الفائتة. اتفقنا؟ Yezmer ad d-yini yiwen الأمر-agi, amek? Ad k-iniɣ sahla. Ad truḥeḍ, awal حديث النبي عليه الصلاة والسلام: المسلمون عند شروطهم، حديث البخاري. قرار المجمع الفقهي i yennejmaɛ في الدورة رقم 12، i yeḍran di Rryaḍ, di Sɛudiya, تاريخ 1421، aseggas n 1421 الهجري، هجرية، الموافق لسنة 2000 للميلاد. Nnejmaɛen lɛulama, fkan-d في فقرتين، الفقرة الثالثة والرابعة. D acu d-nnan? ثالثا، يجوز أن يكون الشرط الجزائي مقترنا بالعقد الأصلي كما يجوز أن يكون في اتفاق لاحق. Ima txedmem di lɛeqd laṣli-nni, ad txedmem ccerṭ lǧazai, neɣ عقد لاحق قبل حدوث الضرر. Tagi الفقرة الثالثة. الفقرة الرابعة، يجوز أن يشترط الشرط الجزائي في جميع العقود المالية، كل العقود المالية، ما عدا استثناء كما ستعلمون، ما عدا العقود التي يكون العقد الالتزام الأصلي فيه دينا. Ma d la dette, dinna لا يجوز. Maca ad s-treḍleḍ i yiwen 100 melyun, mi yexdem retard ssmana, ad s-tiniḍ ad k-xedmeɣ 5% d'intérêt. لا يجوز, wagi d leḥram. Xaṭer أصل العقد دين, la dette. وهذا شرحناه فيما سبق. نعم, ccreɛ ay atmaten دقيق. Teẓriḍ lmizan n ddheb akkenni. Kulci tesɛa lḥel. D acu lɛebd ma yella yeẓra, ad iṭebbeq. Ma ur yeẓra ara, ad yesserwet akken i yebɣa. C'est pour ça iḍerru uxeṣṣar gar yimdanen. Tura سادسا وأخيرا، انقضاء المقاولة. Kul ḥaǧa tesɛa nnihaya. Ad tekfu lmuqawala. Ad tekfu في الحالات الآتية. الحالة الأولى، عند إنجاز العمل المتفق عليه. Le contrat-nni yettwexdem, ما شاء الله, l'entrepreneur yexdem lxedma, yefka-ak-d lxedma, txellṣeḍ, yekfa. Bṣeḥḥa u lehna. Akken i temlalem s lxir, s tiẓeṭ, s taḍsa, ad temfaraqem s lxir, s tiẓeṭ, s taḍsa. ما شاء الله. وحسن النهاية من حسن البداية. حسن النهاية من حسن البداية. يلا. وعادة wigad akk iṭebbiqen tacerɛit ad frun s lxir, s Ṛebbi سبحانه عز وجل. واحد، الحالة الأولى ta. وهي حالة طبيعية. الحالة الثانية عند فسخ العقد، إما بالتراضي أو بالتقاضي. فسخ العقد. Yezmer ad fesxen leɛqed, yezmer leɛqed-agi ur yettkemmil ara ma d la fin. Amek? Hi ma yella l'entrepreneur yehlek, ad k-yini ur zmireɣ ad kemmleɣ. Aql-i s ddwawi, helkeɣ, uḍneɣ, semmeḥ-iyi, ur zmireɣ ara. Nɛam, frut-tt à l'amiable, s lxir. Awit-d imusnawen ad ken-ɛiwnen. Ma ur temsefham ara, ruḥet ɣer lmeḥkama. Ilaq llant ttaɛwiḍat, illa umeṣruf, illa. Tura lmuqawel-nni yexdem, yessaweḍ les travaux ɣer yiwen lmustawa. Izmer ad k-yini, efk-iyi-d 50 melyun dayen. Izmer ad s-yini xaṭi, efk-aɣ kan 20 melyun. Temxalafen, walit ma ken-yefrun. Ima ad tefrum bittaraḍi, à l'amiable gar-awen, neɣ ad d-tawim wigad ad ken-iɛiwnen, neɣ tajmaɛt n taddart, ncallah ad sɛunt akk tudrin-nneɣ tijmuyaɛ ara d-yuɣalen, taddart ma ur tesɛi ara tajmaɛt am lǧessa bla aqerru. Anɛam. Ma ur tt-tefram ara, ruḥet en justice, d aya kan, tefrum di lmeḥkama, bittaqaḍi. Yalla. Mumkin l'entrepreneur-agi ɛajiz, mačči من ناحية المرض، من ناحية المالية، من ناحية التقنية، من ناحية الفنية. Akin ruḥen yixeddamen, qli qqimeɣ bla ixeddamen, yesɛa la crise, لا يهم، المهم يفسخ العقد لهذه الأسباب. أو ربما ur iṭebbeq ara muqtada lɛeqd, keččini lmustafid aw ṛebb lɛamal, s ḥebbes. Lxedma-agi ur tt-qebleɣ ara, mačči akken nemsefham, ata le plan, ata kada, kada, ɛeqd ccuruṭ, ccuruṭ n lɛeqd, إلى آخره، وهكذا، وهكذا. مفهوم؟ اتفقنا. دفتر الشروط إلى آخره. Bla ma ṭwaleɣ fell-awen ay aytma, aṭas n tafaṣil i yellan, ma yella tewweḍ bittaqaḍi, tura lḥemdulillah, di Lezzayer, après mi d-yeffeɣ lqanun-nni 2008, تعديل القانون الإجراءات المدنية والإدارية, yeffeɣ-d umi ysemma الطرق البديلة لحل النزاعات، تحل بطريقة ودية. Tella umi qqaren la médiation judiciaire, الوساطة القضائية، مهمة جدا، المادة 994 وما بعدها. Tella التحكيم، l'arbitrage, tella umi qqaren كذلك الصلح. Yeɛni, ayen akk i yellan di ccerɛit, lḥemdulillah, yusa-d ass-agi di lqanun n tmurt n Lezzayer. Win yebɣan, daɣ tella الحالة الثالثة، موت المقاول. Ma yella yemmut lmuqawil, daɣ ad tekfu lmuqawala. Ulant kra n tafaṣil cerɛiyya wa qanuniyya, da yewweḍ lweqt ay zemreɣ ad d-iniɣ. Win yebɣan ad iɣer akk الأمور القانونية, ad iruḥ ل code civil, lqanun lmadani, si lmadda 549 alamma d lmadda 570. Ad ɣ-issiweḍ Rebbi akk Remḍan, ncallah, u ad iqbel Rebbi Remḍan-nneɣ, ṣṣiyam-nneɣ, u iwefeq Rebbi ccah lxir. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.